Kas poleks tore, kui sisse kukuks kõik visked? Viiendal veerandajal tabab märki iga öeldud sõna. Coolbet, aus ja eestimaine. Tere, head Õhtulehe kuulajad, lugejad, vaatajad. Käes on neljapäev. Järg on jõudnud meie taskuhäälingu viies veerandaja kätte. Juttu nagu ikka korvpallist ja täna on mul eriline rõõm olla stuudios, sest väga harva käib meil siin naiskülalisi. Täna on vist kolmas naine, kes meil külas käib, nii et tere tulemast, Annika Köster. Tere, aitäh, et kutsusite. Kes Annikat veel nii hästi ei tea, siis ütleme etteruttavalt ära, et ta on siis Eesti koondislane ja ka lõppenud hooaja parim korvpallur. Annik, enne kui tõsist jutu juurde läheme, siis räägime natuke suvest ja puhkusest, et õues küll eriti sellised kütvad temperatuurid ei ole, aga kui palju sa korvpallurina suvel puhata saad? No nüüd ma olen peale seda Euroopa mänge kaks nädalat puhanud, et ja see nädal alustasin uuesti kergemate treeningutega. Et praegu isenest võiks puhkuseks võtta aega küll, et aga mulle juba aitas kahest nädalast, nii et nüüd võib edasi treenida. Korvpalli ringkondades käivad ikka need jutud, et kõige kõvem töö eriti individuaalselt tehakse ära suvel, et kas sa järgid ka seda nii-öelda ideed ja oled seda ka varem järginud? Eks ikka. Iga suvi põhimõtteliselt olen teinud individuaalkavasid jõusaalis, olen käinud Howard Fryeri juures pallitehnikat lihvimas. Et eks ikka, jah. Aga enamus suved üldiselt ikkagist lähevad. Nüüd viimast aastad on läinud 3x3. Kas on kuidagi raske motiveerida ka mõnikord suvel ennast, ma ei tea, ala mingid sellised natuke nürisid trille võibolla tegema või see sulle probleeme ei tekita? Ei, pole ennem probleeme tekitanud, et tavast kui hooaeg saab läbi, siis puhkad natuke aega, puhkad oma vaimset poolt ja siis juba jälle tahaksid edasi panna, et ei ole probleemi. Kui siin suve teemad ei jätkata, siis see suvi on sulle kindlasti natuke erilisem, sest siin juuni lõpus võitsid Euroopa mängudelt 3x3 naiskonnaga hõbemedali, et räägi, mis tundeid see nüüd tekitas, kui nüüd tagasi vaadata siin mõne nädala tagasusesse aega? Siia maani on raske sõnu leida, et nagu väga palju meediast läbi käin, siis vägev ulme müstika, et me poleks nagu arvanud, et see suvi Euroopa mängudel just nii hästi läheb, et vägevaid tundeid tekitas ja tekitab siia maani. Seal pärast kohe seda finaalmängu olid sellised emotsioonid, et ise ka päris täpselt võist aru ei saanud, et mis nüüd juhtus ja kuidas juhtus, et kas nüüd tagantjärgi lahtunud emotsioonid pealt natuke olete analüüsinud ka, et kuidas see võimalikuks sai ikkagi? Jaa, eks ikka natukene olen mina analüüsinud ja oleme treeneriga analüüsinud, et see päev oli nii pikk ja nii palju mänge ja et peale seda oli tõesti nagu väga nagu raske sõnu leida ja nüüd, kuidas see võimalikuks sai? Ma arvan, et tubli töö, terve suvi, 2 kuud, head tugevad turniirid. Meil oli väga hea treener, kelle taktika toimis. Ja muidugi ka läks natuke õnne vaja ja kõik tingimused olid selleks loodud, et jõuda kaugele ja ma arvan, et me võtsime maksimumi. Et hea treener küll, aga töö tegid ikkagi mängijad ära, et teil oli selline päris huvitav koodus, et kaks siis selline ütleme nooremad tõrukud ja sina seal keskel ja siis üks kogenud pallur Merike Andersoni näol, et see klappis teil ka see kooslus lõpuks hästi kokku, nagu see tulemus näitab. Jaa, just, et see kooslus ja muidugi meie tegime selle töö ära, aga Siim Raudla ikkagist, tema näiteks taktika just poolfinaalis Valgevene vastu, et me olime Valgevenega mänginud 2-3 korda enne seda ja me olime kõik kaotanud ja päris suurelt ja siis eks valgevenelast ka natuke tuli, et üks eelarvamusega sinna peale, et kuna nad on kogu aeg meid võitnud, et eks nad nüüd võidavad uuesti ja kodupublik ja kõik, et aga
aga Siim tegi sellised väiksed muudatused enne mängu ja need toimisid ja vastased ei saanudki mängu lõpuks aru, et mis teisiti läks. Milline oli Merik Andersoni roll seal võistkonnas, et ta võiks seal Janne Pulgale peaga tema eest olla? Et päris sellised suured vanusevahed olid. Ja vanust on juba 37, aga endiselt on meeletu energiapomm, et ta alati suudab nagu endaga kaasa võtta kõik võistkonnakaaslased. Ta on ülimalt aktiivne, ta on väga terav. Tal on meeletu kogemus, et võib-olla sellepärast oligi terve nagu võistkond nagu hästi tasakaalus just, et Merkal oli väga suur roll selles võistkonnas kindlasti. Ütlesid, et umbes 2 kuud oli seda ettevalmistusperioodi, et kuidas ettevalmistus käib 3x3 naiste koondisel? No see aasta, see suvi oli meil veidi teisiti, et muidu kui me oleme valmistunud Euroopa meistrivõistluste kvalifikatsiooniturniiriks, siis me oleme tavaliselt lihtsalt ise trenni teinud kuskil nädal kaks ja sellega on see asi piirdunud. See aasta me alustasime treeningutega Siilis ja iga nädala vahetus oli praktiliselt üks turniir, et Tallinnas tehti üks turniir, 4 rahvuse turniir. Siis vahepeal oli meil 5x5 koondis, käisime Portugalis, siis läksime Helsingisse turniirile, siis läksime Moskvasse turniirile ja siis läksime Prantsusmaale turniirile, et väga tihe 2 kuud oli, et me saime väga palju mängu kogemust ja sellest praktikat, et asjad nagu kinnistusid nii hästi, et treeneri pidanud enam meile nagu ette ütlema, mis me tegema peame, vaid asjad tulid nagu automaatselt. Et need turniirid andsid nagu nii palju juurde meile, et kindlasti ilma nende turniirid, et me ei oleks sellist tulemust teinud. Nii et pärast saali korvpalli hooaega tegelikult hakkas selles selline õige intensiivne treening ja mängud pihta või? Just, ja Siim Raudla treenid ei ole kerged treeningud, et ja 3x3 ise ongi nagu, ma ütlen, et see on nagu üke treening pigem, et pidevad joone jooksud ja üpped ja suunamuutsud, et see on päris intensiivne. Mis plaanidega te Euroopa mängudele muidu sõitsite siia alga? No ma ütlen seda, et kui me olime Prantsusmaal turniiril, siis meil läks seal üsna hästi, et me võitsime üks tugevamaid võistkondi, kes läksid ka MM-ile mängima. Ja peale seda tekis nagu tunne vähemalt mul, ja ma rääksin ka Amerikasega, et tekis tunne, et kõik on võimalik, et me võime Euroopa mängudel kaugele purjetada lõpuks, et kui me ise vaid usume ja tahame ja siis peale, ma arvan, Prantsusmaad ma hakkasingi uskuma, et meil on võimalus, ma ei ütle, et medalile jõuda, aga kaugele jõuda. Okei, see finaal finaaliks, et seal olid asjad üsna selged, aga kuidas see teekond sinna finaali käis, et kas seal oli ka selliseid momente, kus tundus, et äkki läheb mõni mäng seal ära või see läks ikkagi lõpuks lepase reega või kuidas sa seda meenutad teekonda sinna? No kõigepealt meie esimene mäng, kui treener oli veel Hollandis MM-il ja me pidime ise hakkama saama ja me saime Hispaanialt pähe kohe esimese mängu. Siis järgmine päev oli vabapäev, siis 2 päeva me nagu seedisime seda, et me mängisime nii kehvasti ja mõtlesime, et nüüd ongi nagu, et lasime võimaluse käest nii öelda edasi saada. Aga siis no, treener tuli ja me ise kuidagi asi läks nagu paremaks ja siis noh, Lätit me võitsime suht kindlalt ja siis tuli vastaseks Ukraina ja see mäng oli küll ikka täitsa veider, võiks öelda, et 3 minutitine mängu lõppu oleme taga 16-8, mäng kestab 10 minutit ja kui sa 7 minutiga oled jõudnud 8 punkti visata ja vastane 16, siis no ma ei tea, see oli küll ikka täitsa veider ja lõpuks lihtsalt võitsime 12-1 spurt 3 minutiga, et lepase reega ta kindlasti ei läinud, et see oli ikka täitsa. Ja ei saa siia maana aru, kuidas me selle mängu võitsime. Ja Tšehi oli juba veidi kergem vastane veerandfinaalis, aga jällegi me ei teinud oma head mängu, et see ongi, me kõige parema mängu tegimegi õnneks poolfinaalis Valgevene vastu, et ükski mängi ei olnud kerge,
noh, välja arvatud võib-olla see Läti mäng, aga me pidime ikka päris palju vaeva nägema. Õnnest sa natuke juba rääkisid ka nii, et siis tuleb ka nii-öelda, ühe õnn on teise õnnetus, et kolm meestekoondist tuleb ka tänada, et nemad siis Amsterdamis kaugemal ei jõudnud ja Siim sai sõita Valgevenesse, et see oli ka nagu väike õnnefaktor ikkagi tagantjärgi. Jaa, just. Et kui teda ei oleks võib-olla sinna jõudnud, siis ei tea, mis oleks saanud. Finaalist ka natuke, et oli ikkagi ühepoolne, et kas selleks ajaks olid juba pinged nii maas, et finaal oligi juba selline boonus pigem või? Seda on päris palju küsitud, et me mängisime selle sama võistkonnaga Prantsusmaal turniiril ja mäng läks täpselt samamoodi nagu finaalis, et lihtsalt alguses suudame nendega mängus püsida, aga üks hetk lihtsalt meil ei jätku piisavalt jõudu ja ütleks lihtsalt, et finaalis tuli sein ette, et eks ikka meil oli nagu natuke öelda selline kerge pinge langus, et medal on juba käes. Aga no väike pettumus, aga ma arvan, see oli, nagu ma ütlesin, maksimum sellelt turniirilt kindlasti. Eks oli päris suured lugevad ka seal vähemalt telepildi vahel tundus? Jah, päris keeruline oli isegi viskele jõuda selliste mängijate vastu. Kuidas see Euroopa mängude üldine selline melu ja korraldus oli, et teist korda teda alles korraldati, et mingit eriti suurt asotiaasi selle ümber ei ole, samas ikkagi meediast käivad läbi, et kuidas kogu see nii-öelda kogu ürituse pool välja nägi? Päris äge oli selles suhtes, et seal oli nagu suuke olümpia nii-öelda küla, kus kõik sportlased olid koos, treeningsaalid olid ka kõik lähedal. Selline melu oli päris kift, et ma pole ennem käinud sellistel suurvõistlustel nii-öelda ennem. Ja väga hästi organiseeritud üritus oli, et kõik transport, kõik meie mängu koht, kõik oli väga ägedalt tehtud, et valgevenelased olid tulid. Kuidas nagu tundus sulle, et kuidas see nagu pealtvaatajatele korda võis minna kogu üritus, nii korvpalli osa kui ka muud võib-olla, mida palju sa seal jõudsid ringi vaadata? No publikut oli päris palju igal mängul, peaaegu igal mängul ja kõik ikka elasid väga kaasa, et kui sa olid õues, olid seal nii-öelda mängijate ruumis, siis sa kuulsid, kui näiteks valgevenelased viskasid korvi, kuidas terve nagu sa saal rõkkas, siis see nagu kandus igale nagu välja ka, et päris nagu vägev oli. Et kuidas see korda läks, no ma arvan, et kuna valgevenelased nii mehed kui naised said mõlemad medali, siis ma arvan, et hästi. Said või saitad ennast kõige staarina ka tunda, et ma ei tea, keegi pilte tuli küsima või midagi? Pilte mõni küsis ja sotsiaalmeediasse tuli ka hästi palju erinevaid õnnesoove just valgevenelastelt, kes olid nagu jälginud just telekavahendusel neid mänge, et see oli päris kift, jah. Nii et kokkuvõttes ikkagi vahva elamus? Jah, võiks küll nii öelda. Räägi natuke, kui palju on sul varasemalt kolm korda kolmega sellist kokkupuudet olnud ja palju sa mänginud oled ja mis tasemel? Ma alustasin mängimist 2012 aastal, kui mina, Kerdu Arbet, Lenear, Kerli Kostla ja Birgit Püü, nüüd siis Birgit Lindmets, käisime Kreekas kõige esimestel kolm korda kolm maailmameistri võistlustel ja peale seda nagu saingi tuttavaks rohkem selle 3x3 formaadiga ja hakkasin rohkem seda mängima just suviti. Ja veel olen käinud Moskvas 2014 MM-il. Ja nüüd pea iga aasta, pea iga suvi nüüd 2012. aastast olen tegelenud sellega, et kas me oleme käinud Euroopa meistrivõistluste kvalifikatsioonil või siis MM-il mängimas. See 3x3 on siin ka vist aja jooksul ikkagi oma reeglites ja olemused natuke muutunud, et kogu aeg järjest kiiremaks vist, kui ma ei eks. Jah, kiiremaks ja jõulisemaks, et kohtunikud lasevad ka aina rohkem nii-öelda kontakti väljakul, et väga lihtsasti nagu vigu välja ei meelita enam
ja no ja kiire on ta kogu aeg olnud, et või no 2012 vist oli minust rünnaku aeg oli veidi pikem, aga nüüd on ja 12 sekundid, et päris kiiresti peab otsustama. Kas see on saalikorvpallist päris erinev maailm või seal on ikkagi sarnasusi ka peale selle, et ma ei tea, korv peab viskama? Ta on ikka üpris erinev, et kui saalikorvpallis sa saad ikka vahepeal korraks puhata, siis 3x3 sa naljalt väga puhkust ei saa. Et me vahetame ka hästi kiiresti, nagu sellised hokivahetusi teeme kogu aeg. Et vahepeal ongi istud maha, jõuad ühe longsu vett võtta, kui sedagi juba järgmine tuleb vahetus, et sa pead hästi kiiresti nagu hästi kiiresti tuleb otsuseid vastu võtta. Saalikorvpallis sul on jälle natuke rohkem aega, eks sööta, mis iganes. Sarnasusi. No, eks ta ikka nagu meenutab korvpalli selles suhtes, et ma ei oska midagi sellist konkreetselt välja tuua peale selle, et tõesti korvi peab viskama seal. Ja lauapalli peab võtma ja kaitse peab mängima, eks. Mingid erinevused või mingid sarnasused on, aga pigem on ikka rohkem neid erinevusi seal. Meenutab natuke korvpalli, aga Joonas Järveläinen ütles, et meenutab ka natuke mudamaadlust, et kas naiste seas on samamoodi nagu meestes. Et... Ma arvan, et naistes on isegi hullem seis. Et nii palju kui mulle on seda öeldud kõrvalt vaatajad ja kui palju ma ise olen näinud, et mehed on loomult juba kiiremad, eks, siis nendel nagu mäng on võibolla ka lahtisem. Naistel on, kui nad on aeglasemad, siis ongi rohkem sellist kehakontakti, sellist meeletut rügelemist kogu aeg, et jah, maadlusega võib küll neid võrdluse tuua siin. Kumb sulle rohkem istub, saalikorvpall või tänavakorvpall? Mõlemad istuvad. Ja ilmselt sa nüüd oled 2012. aastast mänginud ja nii pea veel seda pooleli jätta ka 3x3, sest järgmine aasta on olümpiaasta ja kindlasti tahaksite sinna ju saada. Ja selle nimel töö käib, et iga nädal tuleb turniire korraldada ja mängimas käia mitte üksinda, vaid 100 Eesti naisega. Et see on eesmärk, et eks esimesel novembri selgub, kas Eesti naised sinna saavad. Kui reaalne see tundub? Hetkel tundub väga reaalne, sest meie rankingu punktid, me oleme hetkel, ma arvan, kuuendad maailmas ja rankingu järgi siis saab ühelt kontingendilt kaks riiki. Ehk siis meil praeguse hetkel meie ees on Prantsusmaa, ja Venema minu teada. Ehk siis ühte nendest peaks edestama, et rankingu alusel olümpiale saada. Reaalsus on see, et kui me jätkame kogu aeg turniiridega ja kohal käib ligi 50 nais, siis see on täiesti saavutatav. Tuleviku vaadad, ilmselt sa jäädki nii-öelda ennast jagama saali ja 3x3 vahel, et vaevad, et sinust saab näiteks 3x3 korvpallur ainult. Või? Ära iial ütle kunagi on ja, et või kuidas öeldakse, et naistel just tehti see aasta, nagu meestel on sõike nii-öelda liiga, sõike tippliiga, naiste oma selles areneb, seal mingid meeletud rahasummasid võita ei saa, aga ma arvan, et tulevikus on juba naistele ka sellised auhinnad välja pandud, et see motiveerib mängijaid valima 3x3 korvpall ja võibolla hakatagi tegelema sellega, et mina tea, võibolla leiab neli naist Eestist, kes tahavadki mitte just aasta ringselt, aga peaaegu, mis see on, 8 kuud, 7 kuud, kes tahavadki ainult sellega tegelema hakata. Kui nüüd tulla hooaja juurde, ütleme saalikorvpalli hooaja juurde, siis sellele ilusale suve algusele tegelikult eelnes ka ilus klubi hooaeg, et statistiliselt vähemalt vist sinu karjääri tugevaim, et kuidas sa selle kokku võtaksid ja rahule jääd? Jah, kindlasti oli
kindlasti numbrite poolest kõige parem hooaeg, mis ma teinud olen. Kokku võtaksin niimoodi, et ma arvan, ma ei saa 100% rahule jääda, aga sest ikkagist üks eesmärk ei täitmata. Ma olen 6 aastat mänginud Eesti-Läti ühisliigat, nüüd see aasta siis tuli Leedu ka juurde ja ma olen kõik need aastad jäänud 4. Et iga kord olen Final Fouri jõudnud ja pronksi mänguni, aga iga kord olen selle kaotanud, et ja, see, ja nii läks ka see aasta, et, nii et täiesti rahule selle hooaega kindlasti ei saa jääda. Kas seda viga saab järgmisel hooajal parandada või kui palju sa tulevast hooajast tead, kus sa üldse mängid näiteks? Ma ei oska seda sulle öelda praegu, et ma tõesti ma ei tea, kus ma järgmine aasta mängima hakkan, et loodan, et augustis on see selge. Et ja kui jään Eestist, siis seda viga ma loodan parandada, jah. Aga võib, nii et töökoht võib olla siis nii siin pool kui seal pool piiri kuskil. Jah, et on tulnud välismalt ka pakkumisi, aga hetkel ei ole midagi kindlat. On sul kindel agent, kes need asjadega tegeleb või kuidas? Jah, mul on agent, kes sellega tegeleb. Statistikast natuke rääkisime, et siin Eestikatel siis umbes 18 punkti, ligi 13 lauda, et mis võib olla selle edu taga oli, et sa nii hooaja tegid? Ma arvan, et see on kogu kompott nii-öelda. Mängukeskkond, ehk siis Tallinna ülikooli naiskond. Me mängisime minu vanas saalis, kus ma alustasin oma korvpalluri karjääri, et Siili palliklubis. Need olid minu võistkonnakaaslased, treenerid, et see kõik nagu kõik see keskkond ja need inimesed minu ümber, ma arvan, lõppkokkuvõttes oligi see, mis minule andis enesekindlust. Ja ka kindlasti väljaspool korvpalli kindlasti inimesed minu ümber, et kuidagi suuke rahulik, tundsin ennast suuke rahulikuna, enesekindlana, kuidagi suuke teistmoodi täitsa peale seda Soomest tulles ja kindlasti ma olin näljane. Ja ma olin näljane terve hooaja, et ma tahtsin kogu aeg mängida ja seda pole nagu ennem juhtunud nii, et tavast ikka hooaja lõpuks oled nagu väsinud või seal vahepeal tuleb suuke väsimus sisse, et sa tahaks nagu puhata sellest kõigest, aga ma olin kogu aeg näljane. Et ma arvan, et see Soome hooaeg just nagu andiski selle näljasuse. Nii et mingit rohkem trenni sa otsusel tegema ei hakanud, et paremaks saada? Ei, ma olen kogu aeg täpselt sama palju trenni teinud, et võibolla isegi varem olen isegi rohkem teinud trenni nii-öelda just seda jõusaali poolt ja aga lõppkokkuvõttes hakkas see kõik minu peast nii-öelda pihta, et sa võid nii palju meeletud trenni teha kõike, aga kui sul peas on ikkagist ise mõtled ennast võibolla kehvemaks või lihtsalt oledki ebakindel, et siis ei ole sellest nendest treeningutest ka otseselt midagi kasu. Ja nüüd ei saa sind enam võtta ka päris noor korvpallurina, et ja. Oled juba teitse küpsesid ajas nii-öelda korvpalluri koht. Just, et kogemust on ka juba natuke tulnud, et jah, kogu kompatt siis. Vaatumata sellele, et sa 100% rahul hooaega jäänud, valid sind Eesti parimaks korvpalluriks ja nagu ma aru saan, siis see oli päris suur üllatus sulle. Jah, väga suur üllatus, et seda ma küll ei oleks uskunud, et aga tore. Mis selle tiitli tõi, mis sa arvad? No seda peab nendelt küsima, kes lõppkokkudes mind valisid selleks, aga eks ma arvan mu numbrid ja et me Tallinna ülikooliga suutsime ikkagist Eesti, Läti, Leedu, Isliiga ennast Final Fouri mängida. Aga ma arvan need novembrikuised koonsemängud, võibolla nendes ka jäin silma, et jah, et ma ei oska öelda, et mis,
mis see täpselt nagu, miks mind nagu valiti, aga ju siis nagu, ju siis ka kuigi Mailis ja Mailis Pokk ja Merrick Anderson mängisid väga tugevates liigades, siis võibolla sellepärast ka, et nad ei mänginud nii suurt rolli võibolla oma võistkondades, et lihtsalt ma arvan juhuse tahtel, et juhtus see aasta niimoodi, et mul nagu läks hästi ja nendel võibolla ei läinud nagu nii hästi. Kui tähtis selline individuaalne tunnustus on sulle? Väga tähtis. Ma arvan, et see on paljude korvpallurite unistus. Korvpallurid, kes näevad igapäevaselt vaeva ja kes tahavad kuskil jõuda, nii et ma arvan, et nende ka teiste unistus on sükke tiitel auhind saada. Et kindlasti väga tähtis. Sa arvad, kas see võib sulle avada uksi välismaale ja kas sa oled huvitatud välismaal mängimisest veel kui sinna klubi juurde korran aast? Jah, ma olen küll huvitatud ja sellepärast on mul ka agent sellest aastast, kes minuga tegeleb. Ja kuna ma käin ka tööl igapäevaselt, siis ma väga kerge käeliselt välja ikkagist ei lähe. Et see pakkumine peab olema väga hea, mis paneks mind loobuma oma tööst. Ja et need tingimused on agendile öeldud ja tema siis otsib, et on tulnud mingid pakkumisi küll, aga need ei ole olnud nii head veel. Nii et ma olen huvitatud küll edasi mängima või jätkama oma karjääri välismaal, aga selleks peab olema väga hea koht, kus seda teha. Mis tööd sa teed, kui tohib küsida? Ma töötan spordihoolduses. See on selline firma, mis tegeleb spordi- ja füsioterapia toodetega, nii et kõik on seotud spordiga. Soome hooaeg käis juba korraks läbi siit ka jutust, et räägime natuke sellest, et kuidas see kogemus siis oli? See oli siis üleeemine hooaeg nüüd juba. See oli hindamatu kogemus, et mina, kes ma ennem ei ole eks väljas mänginud, see oli väga huvitav hooaeg, väga raske hooaeg. Arenesin nii mängijana kui ka inimesena, et kindlasti andis väga palju juurde mulle. Ja ma arvan, et see hooaeg ei läinud täpselt nii, nagu me oleks tahtnud, aga ikkagist Soome pronks on vähemalt ei midagi näppude vahele. Mis seal siis teistmoodi oli ja mis need võibolla on need õpetlikumad kogemused, mis sa seal kaasa said, et ikkagi välismaal? No esiteks teistmoodi on juba su elukorraldus, et samamoodi ma olin harjunud siin Eestis olles, et ma käin koolis tööl ja mängin korvpalli kõike korraga, et mul on kogu aeg on nagu midagi teha. Sinna minnes sul on käinud korvpall, sa lähed, käid hommikuti trennis, lähed koju ja siis lähed õhtuti trenni, et lõppkokku võttes oli see minu jaoks väga harjumatu ja ma ei harjunudki sellega hooaja lõpuks ära, et ma tahtsin midagi muud ka teha, et ma ei peaks kogu aeg pidevalt mõtlema korvpallile, et minu jaoks oli see väga raske. Ja muidugi ka see, et sa oled üksinda seal, et isegi kui ma olen Soomes, siis see on ikkagist välismaal ja mul ei ole kogu aeg keegi käi külas, et lõppkokku võttes olid ikka kõik asjad teistmoodi. Ja korvpalli poole pealt ka, et soomlased mängivad kiiremat korvpalli ja igal võistkonnale vähemalt 2-3 ameeriklast ja mäng on jõuline ja mind just toodi
enamasti nelja peale, aga mängisin ka viite vahepeal ja see oli päris keeruline, sest vastas olid ikka päris nagu suured ja tugevad nagu ameeriklased, et väga harjumatu oli alguses. Aga lõpuks ma ikkagi nagu selle korvpalli poolega harjusin ära. Nii et põhimõtteliselt Eestis sa oled selline ikkagi poolprofessionaal, sa olid nagu täisprofessionaalne korvpallur siis igapäevaselt või? Jaa, ma arvan, et enamus Eesti neid naisi, kes Eestis mängivad, on poolprofessionaalid. Nii et said suure palga peale sinna. Mitte, et ma numbrit peaks teada, aga selles mõttes, et ikkagi... Ei, mitte just seda, aga kui sul on nagu nii-öelda kaks töökohta, siis sa ikkagi teenid nagu rohkem kui ühe töökohaga, et... Kuidas siin muidu seal vastu võeti kohalikud? Väga hästi, et see just see Hüvinke ja Ponteva võistkond, kus mina mängisin, et seal ümber olid inimesed, kõik need managerid ja meil oli mental coach ja meil oli lihtsalt niisama asjad, kes siin sõidutasid vahepeal, et need olid väga toredad inimesed ja abivalmid, et siia maani suhtled nendega, et just see meil ei olnud küll füso otseselt, füsioterapeuti, meil ei olnud massaaž ei saanud näiteks väga tihti ja suuke just nagu sellised asju, mida just korvpallurid sportlased nagu vajavad vahepeal, et see pool oli natukene suuke kehvem, aga muidu alati nad toetasid sind, kui sul oli mingi muresid alati nende poole pöörduda, et see pool oli küll väga hea. Kui olulises rollis sa lõpuks seal võistkonnas olid? Ma ei mänginud väga suurt rolli seal. Ma olin hooaja alustasin põhiviisikus koos oma ameeriklannast korterikaaslasega. Et temaga alustasime alguses ka põhiviisikus, mängisime kuskil viis mängu põhiviisikus ja siis treener ütles, et ta tahaks, et me mõlemad alustaksime hoopis pingilt, et esimese vahetusega, et siis umbes, et kõik, et mäng nii-öelda ei läheks nagu nii-öelda nõrgemaks, vaid et meil just vahetusega nagu võib-olla läheks mäng nagu tugevamaks, aga ma sain mängida kuskil ligi 20 minutit umbes ja noh, vahepeal isegi vähem, et treener mingites mängudest usaldas mind nagu mängu lõpus näiteks mõndades mängudes mitte, aga noh, eks see oli ka taktikaline valik, et kui vastas olid ikka väga tugevad, üksed suuremad mängijad, siis pandi keegi teine mängu, et kui oli vaja sellest kiiremat mängu, siis pandi mind, et ma oleks tahtnud ise mängida nagu muidugi suuremat rolli selles võistkonnas ja rohkem mänguaega saada. Ja samamoodi ka, noh, hooaja lõpuks oli meil kaks ameeriklannat võistkonnas, et ka nemad nagu nurisesid selle üle, et nad said täpselt sama palju mängida kui mina, et nad oleks ka tahtnud nagu rohkem mängida saada. Jah, nagu sa ütlesid, siis tänu sellel oli sul see lõppenud hooaeg rohkem isemaid. Just, et see, nagu ma ütlesin, tegi mind rohkem näljasemaks. Ühe aastaseks ja alustuseks välismaal käimine, et oli mingi variant ka, et näiteks seal jätkata või kuhugi mujal edasi minna sealt, mitte tagasi Eestisse tulla? Nad korra põgusalt rääkisid sellest, et ma võiksin seal jätkata, aga nagu asi nagu kaugemal ei läinudki lõpuks ja ütleme, et ma tahsin ise nagu koju tagasi tulla ka, et kuidagi siuke ma olin nagu väsinud sellest hooajast õudselt, et just nagu vaimselt olin väsinud, et ma ei oleks tahtnudki seal jätkata. Ma ei tea nüüd öelda, et kas ma oleks tahtnud kuskil mujal jätkata, aga mul ei olnud ka tol ajal agenti ja ma ise otseselt ei otsinud mingid väljundeid, et välismaale minna. Ja siis lihtsalt sattusingi Tallinna ülikooli, et ma arvan, et see oli minu jaoks kõige parem variant. Lähme ajas natuke rohkem tagasi, et räägi see lugu ka ära, kuidas sinust üldse korvpallur sai. Minus sai korvpallur, kui Maia Torbek käis meil koolis,
käis otsimas tüdrukuid korvpallitrennidesse ja tol ajal ma käisin vehklemas ja mul oli hästi tore treener ja ma ei tahtnud tema juurest ära minna, et aga need trennid olid ka seal vehklemises sellised, et treener ütles, et nüüd vehkleme 5 minutit, siis saad pallimänge mängida, et me mängisime nagu korvpalli, et ta kogu aeg niimoodi meelitas, et 5 minutit vehkleme, siis saad oma pallimänge edasi mängida. Ja siis lõppkokkuvõttes ikkagist Maia meelitas mu ikkagist üle ja nii see alguse sai. Maia Torbeku käelt on palju korvpallureid sirgunud, et ilmselt oli päris hea treener. Jaa, on siia maani väga hea treener, et õpetas mulle ABC selgeks. Ja. Kuna sa oled seal Siilis üles kasvanud Torbekut silma all, siis ilmselt sa oled käinud ka nii mitmes killuste laagris, kus on igasuguseid nalja tehtud noor korvpallurite just seas. Iga suvi sai illustas käia. Et väga äge laager oli. Siim Raudlas on juba siit jutust läbi käinud, et natuke isikliku elu poole ka siis, et te olete nii-öelda siis koos, ma ei tea, kas ka elukaaslased ilmselt, et ühtlasi endaga sinu treener, et kuidas need asjad nii-öelda kokku sobivad? Ma arvan, et sobivad üsna hästi, et Siim on väga professionaalse suhtumisega treener ja ma loodan, et ka mina trennides olen olnud siukse professionaalse suhtumisega, et ma arvan, et see pool, kui me oleme trennis, siis meil on nagu kõik paigas selles suhtes, et ei ole siukest kuidas ma ütlen, laata või nii öelda, et ma arvan, et see pool on hästi, et siis kui õhtul koju lähme, siis räägime muid asju, aga trennides on kõik nagu professionaalne. Nii, et suudate trenni ja eraelu lahus hoida? Jaa, muidugi. On siin muidu trennides karmim kui muidu igapäevaelus? Jah, kindlasti on. Ta on suhteliselt karm treener. Ja. Ta on väga nõudlik treener. Ta tahab alati parimat, ta on väga palju pöörab tähelepanu detailidele. Ta on väga, väga hea 3x3 treener. Eesti ainuke vist. Just. Ma kujutan ette, et te leidsite ka teineteist läbi korvpalli ikkagi kuidagi. Tegelikult ei leidnud. Uh-huh. Et see oli juba 11 suve tagasi, nii et tol ajal ma teadsin küll, kes Siim Raudla on, et ta mängis TTÜ-s korvpalli ja ta teadis, kes mina olen, aga läbi korvpalli me ei tutvunud. Suures plaanis oled sa siiani oma karjääriga rahul või äkki jääb kripeldama, ma ei tea, et vehklejad sinust ei saa? Ei, nüüd küll enam mitte. Et peale seda just peale seda 3 aastat, ma arvan, peale seda, kui mul oli põlve vigastus ja ma tulin tagasi sellest, siis peale seda on kõik nagu läinud nagu ülesmäge just. Et iga aasta on tulnud midagi auhinnakappi juurde ja midagi nagu väärtuslikku. Et kindlasti ma ei kahetse, et ma korvpalli mängima hakkasin. Kas see, ütleme, lõppenud hooaeg ja see käimasolev aasta on sinu karjääriga edukamad, ütleme, et siin ikkagi tuli nüüd see tiitlivõistluste medal ja individuaalne autasu ka siin parima mängija näol, et on see ilmselt su parim siieni? Jah, kindlasti, et võita midagi Eesti koondisest, et seda ma ei uskunud, et siuke asi üldse võiks võimalik olla. Aga just klubi korvpallis ikka on tulnud neid medaleid ja nii, aga just see Eesti koondise teema, et nagu ma lugesin, siis see oli esimene medal, tiitlivõistluste medal nii naistes kui meestes, et selles suhtes, et päris uhke.
Lähme siit positiivsete jutud juurest natuke negatiivsemaks veel lõpetuseks, et räägime üldiselt ka Eesti naiste korvpalli seisust, et siin mõnda aega tagasi istus laua taga ka Marko Parkonen, kes siis vastutab Odenteses nii-öelda noorte tüdrukute korvpalli eest ja kes üldse valutab südant naiste korvpalli pärast ka, et tema ütles, et seis ei ole väga hea ja need, ütleme, et koondise mängud on ka näidanud, et Eestis lihtsalt öeldes ei taha väga palju, et ei ole väga palju naiskorvpallureid. Kuidas sina see asja sees seda olukorda näed? Ja eks see ongi kõige suurem probleem ilmselt, et mängijad on väga vähe. Ja muidugi mina ei tea seda täpselt seisu nii hästi, kui Marko Parkonen teab või kui teised noortreenerid teavad, et mina näen seda asja kui koondise seisult ja meil on tulnud nüüd tegelikult iga aasta uued noored kandidaatideks ja no näiteks Janne Pulk ja Johanna Elise Teder, et just nemad on nagu viimaste aastatega lisandunud ja on ka ja kui ma mäletan, nüüd ma olen 9 aastat mänginud Eesti koondisest, et iga aasta ongi tulnud, no kas iga aasta, iga sükkel, et see süsteem on nagu muutunud iga aasta, aga on tulnudki kuskil 1-2 mängijat peale ja see on nagu sõike loomulik nagu kulg olnud asjadel. Aga no muidugi nüüd mingi aasta meil neid vanemaid mängijad lõpetas väga palju eest ära, et siis meid ei nagu vähemaks ja vigastused on kimbutanud, aga see seis on nagu ta on, et ma ei oska nagu kommenteerida täpselt, miks see nii on, et ma ei näe seda tööd igapäevaselt, mida need treenerid seal treenides teevad ja kuidas need tüdrukud treenivad, et ega see seis ei ole väga, väga, sükke, väga hea nii öelda, aga olgem positiivsed ja loodame, et aina rohkem tüdrukuid leiavad oma tee korvpalli juurde ja et treeneritel jätkuks jaksu treenida neid tüdrukuid ja. Ja et selles suhtes, et klubi korvpalli seisukohalt võiks olla konkurents tihedam, mis siin on just 3 klubi on nüüd nende Eesti liigas ja ilmselt väga palju siin või noh üldse nii-öelda professionaalset tegemist ei ole, et isenest võiks ju rahvast huvitada korvpalli, et meeste korvpall nagu huvitab, samas klubisi tegi ka väga palju vaatama. Jah, no nii on jah, et ma ei oska öelda, et miks see täpselt nii on, aga natuke kurb ta on. Et Eestis vist naiskorvpallurina ainuüks ikkagi ära ei ole mitte keegi, selles mõttes Eestis mängida. Ma ei oska seda öelda, et selles suhtes ma ei tea, kuidas teistes klubides on, kuigi meil ei ole väga palju klubisid muidugi, aga ma ei tea, kuidas seal Tartus näiteks, seal vist enamus käib ikka koolis, et ma ei tea teiste palganumbreid, ma ei tea, kes keegi rahagi saab, et selles suhtes, et ilmselt mitte, ilmselt ei ela nagu ainult ära korvpallist. Ütsid ka juba, et palju aastaid koondises mänginud, et näed, et koondisel oleks ka võimalik heiteks kunagi, ma ei tea, EM-ile jõuda. No, nii raskeid küsimusi esitada mulle, et muidugi ma loodaks, et me sinna jõuaks, aga hetkel meil on vaja tõsta iga aasta koondise siukest keskmist taset, et me suudaks mängida võistkondadega, et see vahe ei oleks enam 50, et see vahe oleks kuskil 10-20, et me suudaks oma keskmist taset iga aasta nii palju tõsta, et me suudaksime juba nagu tugevamate võistkondadega nii-öelda konkurentsis püsida. Aga seda, kas ma näen, kas me jõuame EM-ile, ma arvan, et see ei juhtu nii pea. Aga kui pidevalt tööd teha, kui pidevalt tuleb tüdrukuid juurde, võibolla ka mingi toimub ka mingi muutus Eesti naiste korvpallis, siis võib
siis kunagi see võib juhtuda, jah. Aga praegu lihtsalt, ma ei taha olla väga negatiivne, aga ma arvan lihtsalt meil, me tegelikult, me oleme juba ühe sammu kindlasti edasi astunud, et Janne Šašminiga, et kui me käisime nüüd Portugalis mängimas, et Portugal tegelikult on üsna tugev naiskond, me suutsime nendega väga hästi tegelikult mängida, et see oli meie jaoks ka kõikidele üllatus, et me mõtlesime, et me saame nagu noh, me ei mõelnud, et me kindlasti kaotame, aga noh, me arvasime, et tuleb nagu raske mäng, aga tegelikult me domineerisime ise tervet mängu, et see oligi meie jaoks üllatus ja treener siis ka, et näed, et me oleme sammu edasi astunud, mis on täiesti õige, sest me olemegi suutnud juba natuke oma taset tõsta, et just selle professionaalse suhtumisega meil on tehtud kõik treeningkavad ja kõikidega tegeletakse, meil on kogu aeg abi, me saame minna füsioterapeuti juurde, kui meil on mingi probleem, et asi on läinud nagu paremaks ja ma loodan, et see läheb ka pidevalt nagu paremaks. Aga samamoodi ma ei teadnud, et me võime näiteks 3x3 selle medali võita. Siis ma ei tea ju, kas me äkki saamegi EM-ile. Võib-olla meil läheb nii hästi, et mitte nüüd kohe, aga võib-olla mõne aasta pärast, et võib-olla me suudame juba nii kiiresti oma taset tõsta, et me suudame juba EM-ile jõuda. Ja lõpetseks Annika, kus siin nüüd, ma ei tea, suve teises pooles mängimas näed või mis su plaanid üldse on, et lubad endale puhkust ka või mõtled ikkagi trenniga vasti teha? Ma kogu aeg hakkan nüüd tõstma oma seda treeningkoormust, et kindlasti mängin ka 3x3, et see on siuke hea aja veetmise viis õues. Ja teine pool, eks ikka läheb, ma arvan, jõusaalis ja pallisaalis oskusi lihvides, et hooaeg ju tegelikult pole enam üldse kaugel. Just. Aga aitäh, Annika, et sa meile külla tulid, rääksid endast ja natuke ka naiste korvpallist üldiselt ja soovime sulle jõudu jaksu ja edu klubi otsingutel. Jaa, aitäh. Coolbet, aus ja eestimaine. Ja nagu ikka on ka sel korral kavas Coolbeti panustamisrubriik, kuna suvi on selline korvpallialaselt üsna hapukur jõuaeg, siis võtame ühe ennustuse ja vaatame üsna kaugele tuleviku ja Coolbet pakub meile siis ennustamiseks Hispaania kõrgliga võitjat, ehk siis meeskond, kes on 2020. Aasta kevadel Hispaania kõige edukam ja koefitsendid on siin sellised, et Real Madrid 2,40, Barcelona 4,2 ja Baskonia 7, et nemad on kolm favoriiti, ülend juba seal 10 plus ja ütleme, et siit leiab ka ühe selge, kellele võiks panustada ja see on Barcelona, kes on end sel loojal väga tugevalt täiendanud ja ilmselt täiendab veelgi, et see ei pruugi küll lähendada seda, et edu toob, aga potentsiaali on nii, et 4,2 Barcelona peale. Sellega on viienda veerandaja saade lõppenud. Järgmise saate kolemeetris juba järgmisel nädalal. Aitäh kuulamast! Kuula meid igal teisipäeval Õhtulehest, SoundCloudist või iTunesist ning ära unusta meie podcasti tellimist. Coolbet, aus ja eestimaine!